Well done. Well done, Owen. To start it now is that as soon as the piano starts, you're all looking at me and you never waver or look away from anything. Alright, you have every eye on me and the camera will pick it up if you don't. And I'll have the shots sent to me as well. Mae'r côr yn mynd yn gryf. Mae siwr spectrum o oedran dyn ni o ugeinau lan i'r 80au hwyr. Yn ddiweddar nawr, ni wedi cael rhagor o bobl mewn. Ac os oedd e'n mynd lawr, dim llawer o ddiddordeb. Ond ni wedi ddechrau eto nawr, yn iawn. Ie, wyt ti yw yn cer o'n nawr, ti'n dod â gas i... Iawn, ti'n big. Ti eisiau ti fwch yr un i distance. Ie, the back row go over a tiny bit. Ond na, ni'n joio canu. Mae fe'n pleserus iawn. Ydy. Cymru Cymraeg, ond rai ddim yn siarad Cymraeg, ond dysgu gan bwyllfach wrth canu caneuon Cymraeg. So, na, mae'n golygu lot, a mae'r arweinyddes wedi bod yn ni nawr o 35-67 blynyddoedd, a cyfeilydd, mae wedi bod yn ni y degawdau. It sort of gives the community a little bit of status. But also the choristers, just getting together for any sort of group activity, you know, it gives you a sense of belonging, a sense of purpose. Singing is so good for everyone. And I think I'm quite proud, actually, that Llandovery Choir is a very inclusive choir. Oedd yn had yn y côr, a oedd yn had yn gyfres yn y côr. A so, i wedi ni fi yma ers 1990, 1990 yna fe. And I just think singing is so good for you. We should all do it, whether it's at home, wherever it is. My big speech is, if you can talk, you can sing. You might not sing well, but you can sing, and everybody sing and join in. And I think that's how I view Llandovery Choir, really. Amal iawn yn ymarfer neu yn cyngerdd, pe gewch chi boes i canu a'r sŵn maen nhw'n creu, mae'n hala fe i'r ganol yr uned a bydd bobl yn dagren llefen. Ac os mae Côr Meibion yn meddwl sy'n gymryd ar sain yr maen nhw'n creu, mae wir yn bendig i'r hyn, enjoyo fe.